Tuchun ah tu bantukin thawngṭha chim caan hika hin kan pastor te nih nan ka pek caah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ka duh. Khakha pulpit committee ti zong nan si men lai. Hi a zeiti si hmanh ah hruaitu upa vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei timi kha ka van langhter hmasa. Cun hika hin Khrihfabu kan hmuh lonak zong sau pah hna le kan fale tampi zong he thar in mui kan van hmuh ṭhan hna i kan lawm timi kha van langhter ṭhan ka duh. I atu lio kan dirhmun kan vulei sining zong hi hika kan umnak ahcun kan tlam a tling kan ti nain kan ram lei dirhmun hna zong a chia tuk i zeitin hme hi si hi kan si khawh ti hi kei zong ka ruat ngai. I tuchun ah Pathian nih a kan dawt i CBC USA Mission Sunday tiin Special Sunday zong hmannak caan kan nei kho. Hi caan zong ah hin thawngṭha chimnak caan kha ka van neih caah hin ka van lawm ka van lawmh khunnak zong a si. I kan vulei hi phundang ngai in a kal i vawleicung minung hi billion pariat kan tling cang. Billion pariat kan tling i Khrihfami hi 2.63 billion pathum kan tling rih lo. Cucu kan si i kum thong hnih le kum 50 kan phanh tikah khin billion pathum renglo kan pha lai ti si. I Khrihfa hi kan karh ngai vawlei ah. Le kan karhnak hi hika nitlak lei ah si loin nichuah lei Asia le Africa ram lei hin a si. Cucu Arab ram zong ah hin a karh ngai ve ṭhiamṭhiam. Arab ram lei ah a karh venak cu ISIS pawl hna nih biatak te i ram a buai lio i mi tam tuk zong Syria hrawnghrang zong mu khati Bangladesh hrawng i mi tam tuk zong hremnak an tuah hna an thah hna i khati thil a can lio zong ah khan Khrihfa biaknak a rak karh tuk. Lebanon te hna kha vai ah kha lio ca van hnu pah le te khati khan hrem a tuarmi hna hrem a tuarmi hna kha tampi an hong um i vai ah Khrihfa mi sinah ti ko salate Lebanon ram khi Mennonite Khrihfa buan tam ngai le Khrihfa mu sin an kal tikah khin ṭha tuk in an rak zohkhenh hna. Ṭha tuk an rak zohkhenh hna i member 90 hrawng a rak ngeimi pa pastor le Khrihfabu nih a rak zaammi pawl ṭha tuk in an rak zohkhenh hna i cu ahcun mah cu chat pakhat te cu caan tlawmpal chungah member 1500 an chuah ti si. Muslim pawl nih ah ziah Khrihfami pawl hi an sining kan theih hna ning a rak si ṭung lo. Hi tluk miṭha, hi tluk in mi dawtu an rak si hi ti kha an rak chimmi kha a si. Cuti bantukin Arab ram zong hi Muslim an karh tuk kan ti nain vai ah Khrihfa an rak karh tuk ve i vawleicung Khrihfa kan karh ning hi vawleicung population a karhmi nak reng deuh hmanh khin kan karh ti tluk in catialtu cheukhat nih an chim. Le cutluk cun a karhnak cu Asia ram Global South timi hiti hi vawlei pum i thlanglei ah a karh i sinatuin nitlak lei ah cun kan umnak ram te hna cun Khrihfa biaknak cu a tla cuahmah ve. Le cucaah vawlei cung level in zeitindah kan mission rianṭuan ning a si lai ti zong hi zoh ngai awk a um ve. I atu lio ah kannih Laimi Chinmi caah cun mission rian kha lunglawm tein thanuam tein kan ṭuan kan ti lio ah kan ram cozah Kawl ralhrang hna nih nawlngeihnak an lak tikah khati khan atu bantuk dirhmun kan phan. Ahohmanh thanuammi nan um lai ka um lo, ka zum lo. Facebook nan rel cun nan rawl kaa thawt lai ka zum lo. Zeitindah hi dirhmun kan phanh khawh timi kha question mark lianpi ka nei kei tu cu. Zeitindah hi thil a can khawh timi ka ruat. Khatlei kam ah Kawl ralhrang lawng hlah man si la tiah si loin AA zong kha kan ram chung ah hong lut i cucu zei dirhmun thla phanh lai ti zong cu kan hngal lo. I Zeitluk in dah harnak kan ton lai? Hi harnak kan ton tikah zeitindah hika lei nitlak lei ram, vawleicung ram ṭha ram rum a phami hna zong nih zeitindah kan ruah lai ti tiang khi ruah awk taktak a um cang. Cucu hika hin thawngṭha kan van chim lai i a ruang zeicahdah kanmah dirhmun zong a si lai ti zong kha tampi ruah awk um ko lai ti ka zumh. Vulei hi ai thleng lengmang i kan theology zong hi ai thleng lengmang. Le cutah cun aho paoh zong nih pastor paoh zong nih hin tuan deuh i cacawngmi pawl cu kei hna he 1990 kum sarih ah doctor ka ngah cang i kum 42 ka si ah mu. Vai ahcun kan nau le pawl cun theology hlun cang kan ti pah cang. Le sinain ka chim duhmi cu vulei hi kan dawi khawh ve nak hnga dingah cauk thar tete kha cawk in zeitindah catialtu nih ca an ṭial cio, zei bantuk theology thla an chuahpi timi cu dawi khawh kan zuam ṭhiamṭhiam. Lekha ca khan vai ah tuchun ah kan fale pawl zong nih an theology au cang ti zong kan ruat lem hlah u mu. Kan theology a nung tuk ko ti kha sihlei cuai pa zong he a nung tuk ko timi kha nan ruah lai mu. Ta khan a si. Lekha ca khan vulei cung ai thleng na ngai in ai thleng bal lomi Pathian, ai thleng bal lomi Jesuh kan nei. Cu ruangah cun ai thleng bal lomi kong he tam deuh zong he chim he ka van duh ngaingai. I cucu kan ram sining le vulei sining zong he van theih awk a haumi cu thil pakhat chan pakhat kan van kal ruangah thil khi a van a thleng ngai le tiin thinlung khi nu le pa deuh hna kaltak phun in fale nih nan ruah ahcun Bible ning a si lo. Bible ning cu zeitin thlati te cu phungchimtu a ngan pakhat a hme pali ahcun hitin a ti: A rak si cangmi kha a si ṭhan ko lai. Tuah lengmangmi he tuah lai dingmi cu an si fawn ko lai. Vulei cungah hin zeihmanh thil thar a um lo. There is nothing new under the sun. Nika thlatang i a ummi hi thil thar um lo ti kha si. Cucaah cun ai thleng bal lomi Pathian, ai thleng bal lomi Jesuh Khrih, ai thleng bal lomi Thlarau Pathian, kei nih cun Thlarau Pathian ka ti. Zeicahtiah systematic theology nih thumkomh Pathian min kan hman tikah hin Thiang Thlarau kan ti ah silole Pathian Thlarau kan ti ah khan Thlarau kha khi Pathian a lo lo tuk. Pathian Thlarau tinak cun Thlarau Pathian ti hi a hmaan deuh ting ka ruah. Le zeicahtiah cun Thlarau cu Pathian a si caah a si. Fapa cu Pathian a si caah a si. Pa cu Pathian a si caah khan Thlarau zong kha Thlarau Pathian tiin kei nih cun ka kawh. Mu. Le cucu Thlarau Pathian kan ti ahcun hi Thiang Thlarau kan timi kha a Pathian sinak a lang deuh i cucun mi nih cohlan a nuam tiin ka ruah i cucaah atu zong ah hin chan ai thleng lengmang mi kan van ti zong hmanh hin ai thleng bal lomi Pathian, ai thleng bal lomi Jesuh, ai thleng bal lomi Thlarau Pathian kha kannih thumkomh Pathian a zumtu kan si caah zeitindah thil a kal ve ti tu cu kan zoh a hau i ai thleng bal lomi Pathian kan neih caah khan thil a hlun zong kha a hong chuak ṭhan i thil thar a cang ṭhan i cucun tuah lengmang mi zong kha tuah te lai dingmi si ko ee, vulei cung ah hin thil thar a um lo ti khi a chimmi cu a si. Asinain thil thar a ummi cu Khrihfami nih zumhnak in hrinṭhannak kan timi tu kha cu thil thar a si. Cucu Jesuh Khrih kan zumh taktak i nunnak i kan van cohlan tikah mithar kan si. Cucu nun cu nun dang a si, nun hlun a si ti hoi lo, a thar i chuak ti lo. Jesuh Pathian in a chuakmi kha si ṭhan i cucaah cun tuchun ah si kan nunnak ah hin zei hi dah kan nunpi awk a si timi kha biatak deuh te khin i ruat ṭi hna selaw ti cu ka van duh. Tuchun cu Mission Sunday si. Mission Sunday si. Kan chim bantukin Pathian ai thlen lo caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih mission rianṭuannak ah a zikpi ah a cangmi cu Matthai ngan 28 caang 18 in caang 20nak kha si. Cucu tho ṭhan Jesuh Khrih nih Van le vawlei i nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti kha a kan ti. Le cucu tho ṭhan Jesuh Khrih nih kum zabu pakhat ah vailam cungin a thawh ṭhan hnu i a thi i a thawh ṭhan hnu ah khan hihi a kan cahtakmi si. Zeitik hmanh ah ai thleng lomi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahmi hi hi bia hi zeitik chan paoh ah a nung i atu zong a nung i hmailei caan tiang a nungmi bia cu a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kawlram mi kan cah cun Kawlram mi kan caah cun ai thleng kho lomi Khrihfabu tuanbia kan nei. Cucu van chim lo awk a ṭha lo tiah ka ruahmi cu Kawlram ah atu July thla ni 13 ni 14 Mission Sunday i kan hmannak a ruang bik cu kan senior pastor zong nih a thanh cang kha July thla ni 13 1813 ah Adoniram Judson le Ann Judson kha Kawlram Rangoon khua an hung phan. Cucu cu a voi khatnak Jesuh Khrih thawngṭha Jesuh Khrih nih kan ram ah a hong kan len tirte si kan ti lai. Mu. Le cucu kha bantukin siangbawi te an hong phanh kha kan ram ah thawngṭha chim ahcun an rat si i siangbawi te kong hi rel cio la ṭha tiah ka ruah. Chim ahcun caan a la tuk ding a si i sinatun tlawmpal van chim ka duhmi cu siangbawipa Adoniram Judson hi Malden, Massachusetts ah khin a rak chuakmi si. Kum 16 a si ah hin Brown University ah khan a kai i MA tiang BA MA tiang a ngahmi rak si. Amah hi cathiam tuk a rak si i kum 12 a si ah hin Greek holh kha ṭha tein a thiam cang. Cucun Hebrew zong he thiam tiah cheu nih an ṭial. Le cucu Hebrew he Greek he a thiam caah Kawl Bible khi Hebrew Greek a thiamnak ning te khin Bible Biakam Hlun cu Hebrew holh in ṭialmi si, Biakam Thar cu Greek in ṭialmi si caah anih nih cu holh cun direct te khin a lehmi si caah hin Kawl Bible hi a ṭha tuk i nihin tiangah Kawl theologian pawl nih biaknak thiamsang pawl nih an leh rih lonak, an leh ṭhan ti lonak, an leh khawh ti lonak a si tiin an chim. A tling tuk ko an tinak kha rak si. Le amah hi voi tampi cu khati bantuk i missionary hna rat tikah hrinṭhannak kan ram i a lar tuk lio khan cun Adoniram Judson te hna hi an hrin ṭhan hnga maw hei ti hrawng hrang Carson te hna khi Carson te nupa hna maw an hrin ṭhan hnga maw ti hi kan chim tam ngai lai mi nih kan theih ngai te. Zeitindah kan chim khawh timi ka khuaruahhar cemmi cu si. Zeicahtiah cun Adoniram Judson cu December 1808 ah hin vai ah Jesuh Khrih kha bawi le khamhtu ah a co i New Master cu bawi thar a neimi si. Le amah hi taktak ahcun khi vai ah Andover Theological Seminary a kai lio ah khan khi ramdang i mission rian ṭuan duhnak thinlung fak tuk a nei i cucaah cun ramdang tu ah rian ka ṭuan ko la tiin Brown University hna nih professor ṭuan ding an sawm ko nain a rak duh lo i kei cu a nu sin zongah hin a nu nih hi ka hin rian ṭuan ko, kan inn he zong ai naih, olzaang te inn na lawi kho lai, inn te na ṭuan kho lai ti kha a rak sawm ngai nain ka nu a si lo, kei cu khe lam hlapi ah rian ka ṭuan la ti khan a rak ti i a rak cohlang duh lo. Cucun en he khan ṭhitumnak an van tuah i ṭhitumnak an tuah khawh tlawmpal ah amah zong kha ordain an van pek i cuticun February ni 18 1812 ah hin caravan tilawng lian tilawng khan mu Salem, Massachusetts in an van chuak i cuticun India ram ah khin an i tinhmi cu mission rian ṭuan ding kha an rak phanh hmasa nak si. Tinbaw cu kha lio tinbaw cu atu lio tinbaw bantuk si lo i India ram tiang phanhnak ah hin thlali bak an rau. Ruat hmanh law zeitluk in dah a har lai. En le bang cu khi zei kan ti lai khi a rak cai tuk. Nau khati bantukin khi vei ah nau hna kha vei ah khi a paw chung nau zong hmanh kha khi nau no te i sem dawh nan chim i cu zong cu khi a nau cung hmanh a fa hmasa hmanh a thi ti khin chimmi si. Le kha bantukin khi Salem, Massachusetts hei ruat ko law Massachusetts cu New England khi si le mu. New England timi khi kan nu le pawl nih nan thei maw thei lo dek state paruk khi ka New York lei kam ni chuah lei khi New England ti si England thar ti si England ṭhing cu khi atu i England UK lei khi si mu Britain khi le kha kha an hong pem hmasatnak si le New England an ti i cu New England ah cun khati khan Massachusetts cun Salem in a hong chuah ahcun catialtu nu pakhat nih cun a van thiam ngai ka timi cu khati tein an hong chuah anmah nih an uar ve tukmi an hmunhma te kha New England titlang te kha an tibong nih an tilawng cu an van kaltak ziahmah i a hong lo ziahmah i a ti mu. Hi ruat hmanh law kan ram i zeidah kan lawh te lai ti hngal lo i thlali chung tin bawi ci ti kal kha lio chan chan na chiat tuk ning kha cu lio i thawngṭha chim ah an ra. Thawngṭha chim an ra i kha lio kha England le hi America hi ral an i doh lio si. Mu an huat lio te si. Cucaah cun India ram Calcutta khan an rak phan i cu Calcutta an phan ah khan si thawngṭha chim ve ding in an timhtuahnak pawl vialte zong kha an van chimh hna tikah si British India New India Company nih khan nan ṭuan kho lo. America hin va kir colh u, nan ratnak tinbawm va kir colh u an ti hna. Order an pek hna. Awlokchong in an rak um. Jesuh Khrih thawngṭha thanuam tein kan chim lai timi kha awlokchong an rak um. Vunrang va ve bak kan si ko nain an i cohlang bak lo zeicahtiah vawlei cungah politic in vai ah raldohnak i dohnak an neih hnu ahcun khati khan hong um i vai ah ruah lo pi in vai ah Kawlram lei a van kalmi tinbaw kha a hong um tikah Kawlram lei tu khan a hong zuang i July ni 13 1813 ah khan Rangoon khua kha an hong phan kha si. Kha lio ah Rangoon khua cu vai ah kan hon lei ah hika ram i Malaysia in kan hon i ka kan phanh lio ah kan hngalh i kha lio Rangoon cu Mau inn lawng te inn thongriat a rak simi inn a si. Atu bantuk a si lo chan cu kum 200 leng a si cang i khi Kawlram zong a ṭhangcho rih lo i khati bantuk Mau inn lawng te i atu hmanh ah khin inn chia Kawlram cu tam ngai khi mu Kawl inn khi le khati bantuk in a si i khati khan an hong i vei ah rianṭuan an thawk tikah kum ruk hrawng ah khan mithar convert pakhat lawng kha mawngnaw lawng kha an rak hmuh. Mi nih kum ruk ruk i vei ah mithar hmuh lo cu ti kha question mark an tuah ngai tawn. Le kha kha vei ah an hrin ṭhan lo caah a si ti ṭheo cu hong chuak. Le a ngaingai lo ahcun kum ruk chung hi cu Kawl holh cawn in Kawl Bible leh i zeitindah thawngṭha kan timi hi hi Bible nih hin thawngṭha vialte thlarau bia cu a tling i hi Bible hi kan tantak khawh hna cun ram vialte ah khan thawngṭha um lai ti kha an i tinh ning si caah biatak tein ca khan cawng i Kawl ca kha cawng i cuticun amah ai timhtuahnak zong a si. Ai timhtuah khawh i thawngṭha an chim tik zong ah cun khi Kawl hi cu an biaknak ah a ṭhawng tuk min si caah khan i thlen a rak har tuk. Buddhism a ṭhawng tuk. Anuradha chan lio in khi vai ah India siangpahrang Asoka nih Buddhist missionary a van thlah hna i Kawlram ah cuticun ram biaknak ah a cangmi si. Le kha ca khan an rak ṭhawng tuk i 1800 le kum 24 kum 26 karlak i Kawlram thlanglei i a vai nih British Paul nih Kawlram an rak doh lio hna zong hmanh ah khan zeitluk in thlan rak zah cang tiah cun literacy rate carel khomi rate hi England nakin Kawlmi nih hin carel kho an tam deuh ti si. Cu tluk tiang bak a fim cang ve mi minung thlen kha a rak har ngaingai zeicahtiah Buddhist philosophy nih khan tam tuk a nenh ve hna. Le cu zong hmanh ahcun Buddhist an biak hlan ah hin khuachia biami an si nat timi mu khuachia a biami an si. Cucaah Asoka nih missionary a van thlah hna i siangpahrang nih a van thlah hna i Anortha nih Buddhist biaknak ram biaknak a ser zong hmanh ah khan mi nih cun Anortha siangpahrang an ṭih caah khan Buddhist ah an cang nain vei kha khuachia biak kha an hlonh kho lo. Khuachia khan biak peng ṭhiamṭhiam. Le cucaah cun Buddhism kan timi hmanh kha vei ah contextualized religion ah a cang. Khi vei ah khati i vei Buddhist vei he ai cawhmi ah khin khuachia biaknak he ai cawhmi atu biaknak he a cannak si. Kan chim duhmi cu kha bantukin Kawlram ah rian an ṭuan i Kawlram ah Mirang nih ral an doh ruangah pumsa taksa a varmi an si ruangah khan khati bantukin Mirang England mi British ah an rel hna i thong ah an thlak hna i ava thong te hna an tla i ngiong pe ne te hna zong an ṭhial i ramdang mi an tlaihmi hna paoh i ava thong in i ngiong pin le an ṭhial hna le bang ah khan cun zasan te pawl kha hri nan khi hna le zam lo ding khan Khi tluk Kawlram nilin ah kedanh zong danh lo bakin khati khan an kalter hna, an ke zong kok dih, choi dih, khati bantuk tiang khan rak um i. Cu lio ah cu a nupi En cu lungrethei tuk in a luatnak ca dingah Kawl siangpahrang a ton hna, Bandula te hna tiang rak ton hna i khatuk in a rak zuam i thonginn in hnu pi ah khan a chuah tikah zei kan ti lai si Rengkun in Mawlamian le khin an i ṭhial. Le cu an i ṭhial zong hmanh ahcun vei ah Kawl siangpahrang nih zasan kha an auh peng ṭhiamṭhiam. Kawl le Mirang raldaihnak kan tuah lai timi Zanṭapu sa choh timi kha ṭhisti kha minthu ding holhlettu ding an rak auh kar te ah khan En bang hna cu khate khan vai ah a fate Maria he khan inn ah a ummi an si hna kaw vei nih En nih khan thlam inn te kha ai sak i cu chungah cun a rak um i October thla a hong chuah October thla ah khan si vei cu October ni 24 1826 ah khan En cu a pasal um lo kar ah khan a thi. A fanu te kha Maria tu kha a thih tak. Amah cu kum 30 le kum ruk lawng a si. Ruat hmanh ulaw te kum no tete nih van i ruat ulaw kum 30 le kum ruk kum 20 le kum khat si lio na hong chuak i kum 30 le kum ruk a si ah Jesuh Khrih thawngṭha caah Kawlram ah nunnak a pemi En hi En za san hi upat lo awk cu a tlak a ṭha bak lo. Hmaizah lo awk a ṭha lo, a thlarau hi hei hmaizah ding hmanh si, hei conglawmh ding hmanh si. Cu tluk tiang cun um i vei ah khi vei tu cu zasan tu cu a nupi a van thih hnu ah nupi dang zong a van nei, cucun rian a van ṭuan pe peng i dam lo ruangah US lei tlun ai tim ah khan vei cu zasan tu cu 1850 khan India rili ah khan tinbaw in kal lio a thi ve i tilawng cung in tiva an thlak i nga rawl ah ai cang. Thlan hmanh kha a hlawh lo. Cu tluk tiang in kan ram ah Jesuh Khrih thawngṭha caah thawngṭha chim i a rami te hna, kan siangbawi te hna kong hi nihin ahcun a ni le caan si caah chim lo awk a ṭha lo tiah ka ruah caah khan ka van chimmi si. I hi tluk tiang in mi nih nunnak an pek i zeicahdah an life kum 20 le kum khat, kum 20 le kum hnih, zasan bang hna cu kum 20 le kum hnih lawng a si. Professor ṭuan sala i nuam tuk dingmi zeitin in dah Jesuh Khrih thawngṭha chim dingin kan ram te hna an hon khawh timi van ruah cun hika hin zeidah a tlinnak si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau rat tikah cun vawlei cung mi kha sualnak an ruah ning le zeidang zeidah a ding ti le cucun Pathian nih bia kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha fiang tein an a hngalhter hna lai ti kha a rak chimmi kha a tlinnak si. Hika zawn ah hin vawlei cung mi nih kei cu misual ka si, keimah bak hi misual ka si ti i hngalh khawhnak khi si a chim duhmi mu. Cucun Pathian nih hin bia kan ceih lai. Pathian nih bia kan ceih lai ti zong hi ruat lem loin atu ahcun Pathian biaceih zong um lai ti liberal ngai zong in kan van ruah pahmi zong um ṭheo le te. A ngaingai cu Pathian bia cu tling lai. Pathian zum lomi cu Pathian nih bia kan ceih hrimhrim lai. Le kha ca khan kha vialte Thiang Thlarau rat tikah cun timi a tlinnak cu Pentecost ni ah lamkaltu ngan pahnih ah khan Thiang Thlarau a tlun tikah mi tampi hna nih Jesuh Khrih zumhnak an fiang i Peter te pawl nih ralṭha tuk in khati khan thawngṭha an chim i a hnuah Paul te hna hrinṭhannak an hmu i Jesuh Khrih hrimhrim nih Saul Saul zeicahdah na ka hrem fahnak na ka pek ti aumi kha Saul te hna pawl cu anmah Judaism ah Judah biaknak extreme tuk men si tikah kha bantukin Khrihfami hmanh hremtu Damaska i Khrihfami hna hrem ding le tlai ding in permit ai lak i a kalmi pa Damaska hauka ah Pathian nih a kawh tikah Jesuh nih a kawh tikah zeitindah khakha a can Paul a lung ai thleng. Paul cu thawngṭha chimtu missionary a si, mi tampi lungthlentertu si. Le cucu Gentile mi hna le Greek mi ah sorry Gentile le Judah mi karlak ah dannak vampangpi kha Jesuh Khrih thawngṭha in a bauh i Gentile mi hna cu nehsawh thlanglam mi an si nain anih Judah mi si ko nain Jesuh Khrih thawngṭha he Gentile mi sin bakah thawngṭha a chim khomi kha rak si. Cuti bantukin Paul nih Jesuh Khrih thawngṭha a chim tikah khan zeitluk in dah harnak zong a tem ve. Hremnak a tuar, a hnu bik ahcun thahnak tiang tiang kha a tuar a si. Cucaah tuchun i kan hmuhmi Baibal Cathiang kan relmi kha thawngṭha a chim tikah Korin mi hna sin i ca a kuat tikah cun thawngṭha ka chim ruang menmen ah hin kai phorhlawt awk a si lo. A ngaite ti ahcun va chim tiah pei fial ka si cu. Va chim tiah fial pei ka si cu. Thawngṭha bia cu chim loin rak um ning law zeitluk in dah ka caah a poi hnga a rak ti. Tuchun ah hin Mission Sunday cu si i Mission Sunday kan timi cu thawngṭha chim a si. Thawngṭha hi chim loin rak um u selaw zeitluk in dah kan caah a poi hnga. Thawngṭha bia hi thei loin rak um u selaw kannih Laimi nih zeidah kan dirhmun si hnga ti hi van ruat u sih. A ngaingai cun Carson siangbawi nu le pa kan ram ah Halkha khua ah 1890 kum kua March ni 15 an hong pha i Carson siangbawi nu hna cu an phanh zan ah Laimi a kan hmuh tikah ṭap thluahmah cu mu. Siangbawi nu cu siangbawipa he Bible sianginn kai ṭimi an si ko. Nebraska ah mu. Sihmanhsehlaw Karen sin zongah rian a ṭuan i cu hnu ah Tayet khua ah Su Chin sinah Kawlrawn Laimi sinah kum hra rian ṭuanmi si ko. Zeitin in dah Halkha an phanh tikah a celh lo timi kha ruat hmanh seh. Nihin ni kan sining kan fiang la. Zeicahtiah ai kholh bal lo i ha zong ai ṭaih bal lo i cuticun vai ah kei nih cun saram bantuk ti kha cu miphun kan si caah ka hei ti duh lo nain hlaphuahtu cheukhat nih an timi kha cu um ve kha mu. Kan niam taktak a rak si. Kawlram cio cio i Kawlram ah kum hra kum 15 rian van ṭuan hnu an hong i Halkha khua an hong phanh i kan miphun lakah thawngṭha chim ding an van a tim i an tlun zan i siangbawi nu nih Arthur I can't I can't I can't voi thum bak te kha ka si kho lo Hi bantuk miphun hna lak i chan chung um ding cu ka si kho lo. Ka ruah ning ahcun na kalnak paoh cu kan zulh khawh lai, thawngṭha na chimnak hmun kan umpi khawh lai ti kai ruat nain ka si kho hrimhrim lo, ka sining nih a tlinh lo a ti bak a si. Carson nih cun thaizing ah khua dei lai i hiti bantuk na si lai lo, na ṭha ṭhan lai ti kha chimh. Carson nih cun a hmuhmi cu hmailei ah thawngṭha kan chim lai i hi Chinmi pawl hi an ceu lai i Pathian thawngṭha nih a ceu te hna lai i atu bantuk i miniam te mi santlai lo ti i ramlak ah lam le sul zong um lo khuasami pawl hi Jesuh Khrih thawngṭha nih a ceuh hna tikah cun zeitluk in dah a sunlawi te lai, zeitluk in thlami zo kai hlan lai, a ropui te lai timi kha hmuh si. Cu tikah cun Carson siangbawi nu le pa cu cuticun rian an van ṭuan pe i Carson siangbawi pa zong kha kum 46 a si kum no te ah khan 1908 April ni khat ah khan a phen dik hiti ringfol ringfong hlei damlonak in a thi. Kha lio ah khan te cutluk ramtang thingtang i khuasa kan si sizung zong cu um lo ma hma ai kholh lomi si lio ah caan sau nawn kha pawfah in a rak tuar cang. Zeiti awk thei ti lo Doctor East medical doctor a phan ve nain amah nih khan surgery a tuah nain a phen dik kha a ril fong hlei kha a rak zual tuk cang. Cucaah cun a nunnak nih a celh ti lo i kum 46 a si ah a thi. Van ruat i salo upa deuh nih van ruat a si. Kum 40 cung a simi nih van ruat si. Kan no tuk rih cu mu. Kan ca lio te ah siangbawi nu le pa hna kha bantukin anmah umnak te ah Columbus Iowa khi an khua si caw. Atu ah Lai Khrihfabu pakhat um khi mu. Cucu Iowa khua nuam tein American ram cu kan thei ko i hi tluk ram nuam ram ṭha kha Jesuh Khrih thawngṭha ruangah kan Lairam tiang Hakha khua tiang an hong phanh khawhmi kha ruat hmanh u sih. Zeitluk nih dah Pathian nih a kan dawt. Jesuh Khrih thawngṭha nih zeitluk in dah a kan ser. Nihin ni ah kan ram harnak um lio ah zia zeitluk in dah Pathian thluachuah kan ton. Cu hmanh ah cun ramdang a hong phami miphun dang lakah hin aw kannih Chinmi cu tam tuk in pe kan ṭhan cu. Kan ṭhan ning a rang tuk. Kum hra kum hlei a kar te to hoi tluk in million in tangka neimi nan hmu um cang cu aw. Za in ting kan an neimi do tampi nan um cang cu. Thawhlawm tampi pe kho do nan um cang cu. Zeitluk in dah Pathian ṭhat timi nihin ni ah hin khuaruahhar in kan sinah ai phuang. Cucaah Jesuh Khrih thawngṭha hi rak thei lo u sih law zei khi hme kan lawh hnga ti hi ruah lo awk khi a ṭha bak lo. Jesuh Khrih thawngṭha hi chim lo in um u sih law zeidah kan lawh ve hnga ti hi ruah awk um rih. Zei thla si CCOC rianṭuannak kan timi kan fale nih nan hngal rih lai lo, kan chim ṭhan lai. A chim zong an chim lengmang. Hika hin nan senior pastor bang hna cu mission lei ah biatak tein a kalmi si. A cheu CCOC ah a rak kal ve cangmi hika hin nu le pa nan um maw? Nan um maw? Kut van thlir to CCOC ah ka kal bal timi kha nan nan um lo ma? Oh se nan um lo ṭha ko. Le a dang ahcun kan nei hna mu. Le CCOC kong kan chim ah khan an van theih ngai te anmah kha kan van lawmh ngai tawn hna. CCOC rianṭuannak cu 1983 kum thum in Thlantlang in thok a rak si ZBC nih Chi Zomi Baptist Convention nih mu Silhoi Cuai pa te pastor an ṭuan lio ah anmah chan ah kha rianṭuannak thok a si i Siangbawi te Carson siangbawi nu le pa an phanh 1890 kum kua in 1990 kum kua kum 100 a tlin tikah cun Chinmi dihlak Khrihfa kan si dih lai timi kha aupi a si. Cuticun thawngṭha an chim ciammam le missionary he 100 lengmang kha kum khat an thlah. Ruat hmanh law, cu lio i Zomi Baptist Convention nih a rak neihmi cu Kawlram tangka in ting thum lawng a neih i cucu hi Kawl vei zuet tangka in cun dollar 6,000 lawng si. Nihin ni ah dollar 6,000 cu pocket money ai kenmi zong nan um men lai si lo ma. Zeitindah si khawh? Zomi Baptist Convention pi nih hi tluk project a lianmi a tuahnak dingah dollar thongruk te lawng zeitindah si khawh? An rak timi cu zumhnak in kan thlah hna lai Bawipa na khan ko la ti si. Laimi kan theology cu zumhnak in kan tuah lai i Bawipa ai phuang la ti Laimi kan theology si. Le cucaah cun kha bantukin Laimi nih thawngṭha ka van chim i kei nih cun ka ti sisa in ka ṭial dih. Zeizat thla avei avei khi convert zumtu thar an hmuh timi he a um. Cucu voikhat an kal ah kum khat ah hin thong hnih le zanga thong hnih ti bantuk khan zumtu thar thlanglei Laitlang ah Mindat Kanpalet Paletwa an kal i thawngṭha an chim i kawlholh thiampi zong an si lo. Pathian nih umpi hna Thlarau Thiang nih Thlarau Pathian nih a zummi hna cu an hmurka kha a hman hna i Thlarau ai phuan tikah holh thei lo in holh la timi kha va thiam lo zong holh va thiam lo zong cun Bawipa nih a thei kan timi kha makha a phichuak cu si. Holh an thiam lo an kal i thawngṭha an chim i khuaruahhar thil ai phuang. Cuticun zumtu thar tampi an um i nihin ni ah kha rianṭuannak kha cu Kawlram buaibai ruangah 1988 kum riat buaibai ruangah a dih cang nain atu chun ah CBC USA nih khan International Chin Baptist Mission tiin makha rianṭuannak kha kan peh lai tiah kan ti i kan van pehmi si. Thongkhat le sorry 2013 July ni 13 kha hi Ador Ramza Sante an rak phanh ni theng te kha thoknak ca dingah CEBC Indiana biakinn ah khan khati bantukin hi mission rianṭuannak caah thoknak thlacamnak kha kan rak tuah. Cuticun rian kan ṭuan i missionary cu atu le bang ahcun tam taktak 140 hrawng thlah an si. Thlanglei Laitlang vialte khi Khrihfa an si dih cang. Zakhat ah 90 hi Khrihfa Laimi kan si cang. Cu tluk i Khrihfa a simi cu zei ruangah palai kan thlahmi hna si sio si palai minung pasarih bak nih nunnak an pek. Kha ruat mu. Thawngṭha caah kan miphun nih minung pasarih nunnak an pek. Ngai za siam Thlantlang khua bak ah Sui Hlei Cuai pa te nih an rak phummi bang hna cu kum 19 lawng si kan fale nanmah ṭhi rual. Kum 19 hrawng zong ah hi Jesuh Khrih thawngṭha hi chim awk a ṭha ko ti kha lang cu. Cuticun thawngṭha an chim thawngṭha an chimnak ah Phai khua thlang ah khan a thi i Thlantlang kha a ruak kha phum a si. Kum 19 te si, nungak no te si, Jesuh Khrih thawngṭha caah nunnak pek. Nunnak a pemi minung pasarih tiang tiang Jesuh Khrih thawngṭha caah nunnak a pemi cu Pathian nih hin thluachuah pek an phu. Keimah ca hman khawh an si lai ti ka hngalh. Cucaah cun te Khrihfa mi a hrem lengmang i a thahnak ah ai telmi pawl zong hmanh kha keimah caah ṭhahnem la ti ahcun au bak ko caw. Kannih Chinmi zong hi Bawipa nih keimah caah an ṭhahnem lai nunnak pasarih nih pe a pemi miphun an si ti le a van kan auh bak le kei nih cun Israel mi cu Judah mi cu Pathian nih a thimmi hna a sunpar langhtertu an si. Kannih Chinmi cu Jesuh Khrih in Pathian nih a thimmi miphun kan si ti kha ka chim peng. Tuchun ah ka nolh duh. Kannih cu Pathian thimmi kan si. Pathian thimmi miphun cu harnak an ton lengmang caah phundang piin tuchun ni hna zongah kan miphun lakah harnak kan ton ning ai dang. Kawl ralhrang hna nih biakinn a kan hrawhpiak i Khrihfa mi a kan hrem i harnak a kan pek lawng si loin atu ah AA ralkap hna zong zum lotu hna zong kan ram ah hong lut fawn. Cucaah cun kei cu ka ti Israel mi nih thla an cam i an ral hna kha an ṭih tuk i lungrethei tuk an um lio i thla an cam tikah an ral hna anmah le anmah kha an i do salam i Israel mi nih teinak an hmuh tawn bantuk khi Nihin ni ah zumtu kan si ve ca hin Bawipa nih a ruahmi um ko la mi zong hi cu kha kha tiah ka mawhchiat hna la lo ka ti. Zeicahtiah kan zumhmi Pathian, kan zumhmi Pathian sinah teinak kan hal lai. A thawh zong kan thawh lai, kan ṭang lai, Bawipa ca kan ti lai, Pathian ram Christian len a simi Lairam ca khan kan neih dihlak zong kan pek lai i Bawipa i phuang lai i teinak zong kan hmu te ko lai ti kha kai ruahchanmi si. Le tuchun ah cun zeiti si hmanh ah CBC USA nih Mission Sunday tiah a ti ni theng te ah hin zeiti si hmanh ah hin thawngṭha hi a thei lomi rak si selaw zeidah kan lawh hnga i thawngṭha hi a chim lomi rak si selaw zeidah kan si rih hnga? Kannih cu thawngṭha kan thei i Pathian thawngṭha chimmi kan si caah Pathian nih thluachuah tampi kan pek i nihin ni ah aw dollar tampi susi tuahnak in thingthei rian ṭuannak in business dangdang rian a ṭuanmi vialte kei cu nan i hlawh ruang ka ti lo. Kan tuah khawhmi minung nih zeihmanh um lo, zeihmanh um lo. Mathai chungah hme fiang te kan hmuh ko kha. Minung nih hin zeihmanh kan tuah khawh lonak cu fiang tuk in a lang ko hme kha. Minung nih zeidah kan tuah khawh mi um? Mi nih hin vawleipi hi ngei hmanh sehlaw a nunnak a sung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh a cawk kho lai lo a ti. Nihin ni vawleicung rumnak, siṭhatnak kan hmuhmi vialte le hi dirhmun kan ummi cu minung nih hin kan neih khawh, kan tuah khawhmi si lo. Bawipa khanmi Jehovah Jireh tu a si. Cuti ṭhiamṭhiam in kannih zong nih vawleicung chawva suingun hi tampi kan neih zongah kannih nih hin Bawipa caah le kan khamnak ca dingah khammi kan si, hrin ṭhanmi kan si. Cuticun Bawipa sinah mission rian ṭuan timi cu zumhnak thlaici tuh khi si caah Bawipa caah kan ṭuan lo ahcun zeidah kannih nih hmailei ah kan fale hna chan ah an chuah chan um lai? Kannih cu pek ding kan si. Kannih cu hika hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih lamkaltu 20 35 hmu leinak ah pek lei ah hin lunglawmhnak a tam deuh a timi kha kannih zong nih i tlaih ve selaw kan chim lai. Cucun thawngṭha he kan phuan ve ko lai, kan pek hrimhrim lai ti zong he tuchun ah cun ruat ṭi hna sih ti chim ka duh i kan chim lo ahcun, cucun kan theih ve lo ahcun miphun dang kan hawi hna nih thawngṭha an thei lai lo i kan ngaih a chia lai, kan tha chia lai, mission rian ṭuan he kan i lawmhnak si lai ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.